Да, хеш мо, чо дийца ма дац. Лёха, хозяин, гӀо деш ву? Хази, хази. Хеш ву. А, хеш ву, а, царо, гӀо деш ву? О, садаар муха до? Дала хастам бу, нормально всё. Ма по-любому пенсия хир ву со, а ца ваьлла. Да, да. Да, хаттар дан мегий хьоьга? Хатта сан, ха, эр дон. Хьо вуй бусалба? Со бу, хьо вац бусалба. Цхьа нохчи вац бусалба. Хила йиш йолуш бац. Дика ду тӀаккха. Хьакхий ахь? А? Ца йиъна цкъа а бохург. ХӀунда иштта Къуръан тӀехь магийна дац аьлла ца йиъна иштта? ХӀунда ца йиъна? Вообще цкъа ца йиъна дела, ца йиъна хӀума бара. Я и еша меттаца. А, чам баккха ца лаьа муха йоӀаш? Не ел, бохург, не ел. Ца кхийтара. Ва ца йиъна боху, дӀабохуш дац вайга, ца йиъна. Цу тӀе хьахийна. Дикин чохь ца. Дуьнен тӀехь дукха къаьмнаш ду хьуна хьакъ ца лууш. Бикон йиъна цхьаммо. Бикон халаьлла миъна ас. Халаьлла бикон. О, и муьлха агӀо яра те халаьллиниг? Ой, бикон ю, цара юххе аса Ӏарбоша чохь. Халаьллина чохь. Вукху биконах тера йогӀуш. Салами, салами, салами йиъна. И вуй те? Салами, колбаса дийна. И вуй те, хӀун колбаса ду те ши да? Салами, колбаса дийна. Вай цӀа духуш дара те базар. Нах дӀаса тепаш дара иза. ЦӀа веанчу хенахь. Так, копчёный. Приезжал домой, я. Бикон хӀун ю ца хаьа моьтту цунах, кхой дӀатухуш. Суна ца хаьа бикон. Иза ца, салами. А, вообще. Салами ди. Ма яллай, Ӏарбош. Салами. Ӏарбош халаьлла ю бохуш, копчёный свинина ю бикон. А, суна ца яй суна. Не, не, Ӏарбош халаьлла, йохка мега хьуна, хьо шуьлла. Вуй бикон вообще? Ӏана еш. И юкъе со цундела ма баьхна, ас мара лола, Ӏарбоша любой чу шу ду, хьакха олу бикон. Копчёный хьакхий? А. А, иштта яц. Абаден сиц гойту. Свинья, кабан, хӀура. Иди та. Салами, салами, колбаса дийна. И муха ду ала, цхьа горга хьаьжнийн дерг дуй? Ас хӀинца гойту, саза. Вай та духуш дара иза. Массара дӀаийдеш, самцец ваьллера цунах. Хьажа хӀара гуш ду? А, и бикон ю, и хьакхий. Халаьлла бикон. А, яц. Цунах тера догӀуш хӀуллакх цхьа. Ю, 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 иза. Яц, яц, ас йиънарг. И ца йиъна ас, хӀа ма ас йиъна. Ӏарбошна юкъахь ма бу и жижиг дууш берш. И хаарий шуна? А, халаьлла, вуй, чохь, и жижиг мясной чохь. Муха хаьа хьуна? Цхьа колбасаш хӀуллакх духкуш, масийтта кебарца чохь цхьа хеда а деш, машинка царна. Чу чохь ю, и хӀума дац, цхьа колбаса санна, масийтта цвет йолуш, я. Халаьлла, пятачок, я, салами, колбаса дийна ала. А, халаьлла диъна де, халаьлла диъна. Ахь дуьйцург ца лоьху, хаза, халяльный диъна боху. Но ахь дуьйцург со ма гайта. Вай цӀа духуш дара со, кечваьллера базар метте, хӀу ю иза? ХӀу ю боху? Базар араваьллера со цӀа веана. Пиздец яьлла. 2007 год, да, мясо, милок да. Название ала цун, хӀун колбаса? Базар ван. Пятигорскера деана ду бохуш, духуш ду бохуш, кӀин бетталуш, дӀайийдеш дара, чӀогӀа мерза ду шаьш деана бохуш, салями, колбаса, салями аьлла, тӀе язъе. Атлас, еза шуна? Халяльная молочная колбаса. Дуйте, драй, ай, Атлас тӀехь болчу. Я только что послушал длинное видео на английском. Действительно, что-то инопланетяне болчу нах тера ду. И ребята просто хотят дозаправиться. А, малхам ванда резко оторваться, да? Не-не-не, не отрываться, а Марс, Юпитер и Венера царна юкъахула долуш дуй. То есть, вот, кхо планеты юхайла долуш траекторию церан. То есть, что-то, видимо, они дозаправиться, наверное, хотят. Какой-то, не знаю, каких-то элементов набрать, проходя, или что-то. Юха иза йина цара, траекторию тӀехь они вычислили, они каждые 17 минут, ца муха аьлла дара, двигатель включать еш, чуть-чуть траекторию подстраивать еш. Юха дӀа юха включать еш, иштта и хӀума шалеш, иза гучудаьлла цигахь. То есть вот так обычное тело такое вести не может себя, чтобы оно там меняло траекторию туда-сюда, шен уша. Очень большой шанс, что это джинны из огня на бураке. По нашу душу должен, да, слышится? Не знаю, там многие считают, говорят, человечество объединить дийр дара боккъал иштта инопланетянаш. Буйхи это автоматически поменяло бы всю повестку людей на Земле, говорят. Другие говорят, что иштта вайн цхьа технологиш яла мега цара. Третьи говорят, что мы для них всего лишь food chain. То есть нечто, стоящее ниже пищевой цепочки, переводится. А Путин по-русски шишан тӀеха бохуш бу аьлла, цхьаммо иштта выдвигать той санна теория. Не знаю, вай плакат яц арадолу. Или цхьа трактор яц, иза митинг йина у какого-нибудь фермера, и на полях иштта Путин хуйло аьлла, дӀаязйо вай, может, я не знаю. Цигара дӀагур ду царна. Дела, дика ма дара, дика цхьа даккхий, короче. Каждая буква с размером с поле. Ещё надо добавить обязательно по палочкам, что один плюс один равно две палочки. Это называется универсальный язык математики, который поймут любые инопланетяне, считается, технологически развитые. То есть ши палочка вовшах тоьхча. Цхьа палочка, цхьа палочка вовшах тоьхча, ши палочка хуьлий, это абсолютно понятная любым технологически развитым этим инопланетянам вещь, короче. То есть аддированию, прибавлению и сам кхетар ду 100%. Поэтому напишем, сначала напишем один плюс один, ши палочка, ой, цул тӀаьхьа Путин хуйло, и в конце можно уже две палочки минус одна палочка, и будет одна, останется одна палочка. То есть Как два пальца об асфальт. Во, во, как этот, прибавление и отнимание. ГӀазкхийн маттахь хӀун олура? У меня в голове крутится subtraction, subtraction бохуш, гӀазкхийн маттахь. Отнять. Вычисление? Вычисление — это вообще вычисление. Прибавить, отнять. Вычитание. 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 Addieren, subtraction, subtrahieren бохуш, немцийн мотт, английский мотт коьрта чу леза. ХӀу олу цунах. Вот иштта универсальный язык царна дан тӀе а хьаьжна, они поймут, что это для них. А Путин хуйло, им придётся уже это вычислять. Шайн или мощности шаьц компьютерный использовать еш. Шорта туга агӀор дӀаетташ. Церан а хир ма ю и. Хир ю де. Цундела бац, хьан йогӀуш йолу уьш яц, вай телепередачи ша, спутник, массо а всякие ради, шум, массо а лоцур ма ю цара. И проанализировать дина вай мотт спокойно вычислить бийр ма бу цара церан машинаш. Ихний компьютеры сразу же наш язык это проанализируют и способны будут это понимать. Ша берш кафирш бу кху чохь, бусалба нах бу. Маша Аллах, бусалба нах бу кху чохь, халифа. Ну, эла, суна-м ца каро легче. Аса вац кху чохь вазе. Бусалба нах, иштта. Дела, и вай дӀа мел кхехьийтина, радио сигнал уже давным-давно принятин уже шайн, например, продвинутые технологии вайн хьабахкал. Уже вай мотт, короче, наизусть. Кстати, не факт, есть теория, что вай солнечный пузырь яц, то есть он как бы не даёт пробиться сильно сигналом. Если ты смотрел этот фильм, известный, модный яра, дукха йоцуш, про пришельцев. «Задача трёх тел». Вот там как раз про это обсуждается. И вот это... А чё я пропустил? И хӀу кино? Надо посмотреть. «Задача трёх тел». Фантастика. Везде она гремит, короче, уже отгремела уже. Это ты пропустил. Там как раз про эту проблему. Точно, есть. Про эту проблему, что TikTok чохь уже шариат дуьйцуш дац шуна цхьаммо. Солнечная радиация, там солнце, её пузырь не даёт пробиться этим электромагнитным волнам. И вот это китайский коммунист, ши давина культурная революция, шен цо хӀуьттурайн, и йоккха цо телескоп царна пробить йоккха цо, и яц, радиотелескоп царна она так использует, вот этот Юпитер использует, чтобы ца отскочить, деш цхьа хӀума до. Я точно не помню, как она сделала это, но она пробила это, и инопланетяне получили сообщение от неё. Бусалба буй те, что если хотя бы, уьш мо. Интересное кино, Ахмед, что это, надо посмотреть. Я тебе подробнее кину. Тесла, это я не чувак. А, вистхуьлу, вистхуьлу шу, тӀаьхьа хеза шуна. Китайский хьажалахь, буй, яц, американский, нетфликсовский ма хьажалахь. Шиъ йонаш, цхьаъ китайский ю, цхьаъ американский ю, но писатель был китаец, и на китайском писателе яздинчун основанный ю, и есть нетфликсовский и есть китайский. Он китайский хазахийтар, нетфликсовский опять цхьа. Шай яц, и шарики за ролики заехать, хӀумаш царна цхьа паллер, и я не стал его смотреть. Хотя эффекты там были лучше компьютерные, конечно. Самукъа долуш ма дуьненна хӀума дуьйцуш, кафирский. И до чу лохуш вара, пхьарма тоцург цхьаъ вац бусалба дин дуьйцуш, представь, да? Халиф, Халиф. Суна цхьа картина хӀоьттина перед глазами. Представь, что атлас хьаъ инопланетянаш бу уьш, на орбиту а баьхкина. Ерриг мировой новости, короче, о, инопланетяне вышли на связь, бохуш. Хьан цхьа вац, например, доьзал хьан чу а веана, да, да, вай иштта инопланетянаш баьхкина. Ах, Халиф, собар де, со кхуза цхьа хадис карийна вала шу. Аса хӀинца дин тӀе оьцу цаьрга, цо. Хьо, и важный новость хир яц хьо. Ва, цо уггар цхьа далачкъинарг дац, цхьа дӀабоху и кегош волу. Шу хадис, я уже вайн бомбить деш уже вай цхьа планету уничтожать деш, а всё ещё с ними воевать деш хир вара. Вай кхуза-м ца оьцу бомба кхосса, дӀагӀур бу уьш кху тӀехь дегга. Тулгу гуна лелаш цхьа дикари шу. Представь, деш целый TikTok чохь лехча, бусалба дин дуьйцуш, шатта яц карош. Пхьарма туху бусалба дин дуьйцуш. Аллахьа мост. Бусалба нах. Дела, аз боху, шариат, Шариат, бусалба дин дуьйцуш, цхьа меттиг, дӀавала, доттагӀа, Германехь шариат дӀахӀоттор ду моьттуш вац бо. Бусалба дин чӀогӀа редкий зверь ю, в Красную книгу он занесён. Вот очень его трудно выманить, он очень осторожен, выходит только ночью. А цхьа камера а хӀоттийна иштта цхьа неделями охотиться деш, терпеливо. Может, ты выйдешь, короче, на него. На след. На след, может, выйдешь, короче. Аса лоьхуш хӀума вац цунна, иза хьоса аьлла, иза вац хӀума йоьӀуш, и ша шина а кан цхьаьна волуш, вукхунна волуш кегош. Цхьа да бусалба дин дуьйцуш вац. Не знаю, маьждиг чу а ваьлла, бусалба стаг вуй кхузахь бохуш. Анекдот дарий цара дуьйцуш дера, цӀе хуьйзина цхьа. Чу а ваьлла, бусалба стаг вуй кхузахь, урсица. А, доккха хӀума ду, сих тӀе кхеча, я тӀаьхьа, лехча бусалба стаг карор вац бохуш, хӀара хӀун ву. Хьабехк буй, Халиф, ты распугал всю рыбу. Надо было очень аккуратно с самого начала. Ого, не знаю, говр тӀе хиъна, шашки там, порубал всех, короче, на кавалерийские наскоки, нахуй, массо а къаьхкина. Къиза кавалерист хир вара хьо, Халиф. Представь, говран тӀехь и ту, и шашки царна прямо просто таки в этом гущу врагов, короче, и говри царна туда-сюда, и направо, и налево рубить деш. А, ас пайхамар санна ши бронежилет тӀе, цхьаъ тӀе, виран тӀе гӀур вара со, тӀаьхьара дӀакхаьчча индийский милици чохь санна. Цхьа, Ибрахим, лички гусарш, Ибрахим, хазяин. Гусарш олуш цхьа хилла-кх, бац, салтик вуй, 18 веке. Хазяин, Ибрахим. Ибрахим, в личку посмотри. Да, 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 хьо шу. ДӀадовла со пхьармат волчу кхойкхуш ву, муджахӀидаш баьхкина, дӀавоха. Давай, давай. Так, гусарш олуш цхьа нах хилла, уьш, ну, чӀогӀа тӀемалой лоруш хилла. ТӀемалой аьлча, церан цхьа самый знаменитый гусар вуй французский. Цо олуш хилла, 30 лет кхаьчча, гусар и валахь, и гусар вац-кх дийна валахь. Оццул, короче, ранний смерть хуьлуш хилла церан. И санна, Халиф ву меттан цхьа гусар. Прям. Халиф, и шайх мила вара иза? МуӀаййиж вара, МуӀаййиж вара. ХӀун яра цуьнан цӀе? И мэр городан хьалха эсийца цхьаьна сношать ца дина гойту? Эр вела моцу. ДӀавахара иза. Пхьармат волчу веча. Посмотри ещё раз, Ибрахим. Хьан боху те, Вольфа? Халиф, хьан чу ца ван, шайх хӀоттавайта веза цуьнга. Ибрахим, запись латин. Хезна, Ибрахим. Хезна, хезна. А, хӀара окху чохь хӀинца чу ваьлла вара, государственник вац. А, со окху номер окху тӀехь дӀаяздина ю. А, со дина вон, мило. А, хӀара накъост, хӀара мотт бетташ лелаш ву. ХӀара и государственник канал ерг вуй. А, суна цӀа узу, со шен оцу сайт чу а кхоьссина кхо. Юха шолгӀа а Ӏуьллу цхьа нехан лички чохь, перепискаш чохь, суна цхьа доцург тӀе а кхуллуш, короче, мотт бетташ лелаш вара накъост. ХӀара окху ниццехь болчарна хӀара дӀавовзийта, собар де, цкъа собар де. ХӀара Ниццехь болчарна хӀара дӀавовзийта, окхунна уллехь лелаш берш буй, царна хӀара мила ву хаийта, хӀара накъост а, аса окхуьнга масийттаза багӀа а баьхнера, со цхьанна а хӀуманна юккъе а ца хьекхош, со Ӏад вита, я хьан соьца цхьа хӀума делахь, соьца лички чу хьан связи вала, я вай шиъ юккъехь 30 километр бен яц, вай шиъ вовшахкхета йиш йолуш ву, аьлла. ХӀара цхьанна а тӀевала лууш вац хӀара накъост. ХӀара, а? А, соьга хаьттиний цхьанна тӀеволий, вовшахкхетий ваьш? Муха ца хаьттина? Хаьттина а соьга. Ва ас хьуна юха голосовой вайшиммо дина долу къамел дӀагайтийша ма хьуна. Ца собар де, иза дита. ДӀагайта, дуьххьара. Собар де, дӀагайта дезачунна ас гойтур ду хьуна, собар де цкъа. ХӀара накъост а, собар де, хӀара накъост а, хӀара тешна бехк ямартлонаш лелош лелаш ву хӀара дац, шен гӀуллакх доцург леладо хӀокхо. ХӀара вовзаш волчарна а, хӀокхунна уллехь лелаш болчарна а хӀара дӀахаийта, хӀара Шелара Межидов Муслим ву хӀара. ХӀо метта Вильнёв-Любехь Ӏаш ву, хьалха Мирамас олуш городехь Ӏийна а ву хӀара накъост, дуй? Собар де, собар де, хьажал, хӀинца-м ас хьо дӀавайна. ХӀунда аьлча и даже хӀара Сурсадера валлахь, миччанна валлахь, и данныйш шуй, уьш как бы, я не знаю, кху чуьра админаш аша хӀун олу, и данныйш яц иштта дӀаолуш, нагахь санна цхьа зуламхо хилча-м, конечно, можно, наверное, данныйш хӀума, просто конфиденциальность яц. Цхьа мех соблюдать терхьама. Ладно, короче, со реза вац, иштта вай данныйш хӀума кху чохь дӀасакхиссара, но тем не менее, короче, та стукачок иштта бакъволу хилча, иза хьайна лаахь озвучить де кху чохь, просто как бы канал, хӀокху каналу ответственность нести ца йо цунна, хӀунда аьлча кху тӀехь болчарна ца хаьа иза. ХӀинца лоьхург хьуна хӀун аьлла хета? Лоьхург кхиберш. Не, ну, цхьа, хӀун ду цигахь, цхьа наммах цхьа гойтуш хилча, просто цӀе яьккхина яр ву алар дӀадолуш ма дац, хьан гайта мегар дуй, хӀун ду цигахь, гайта аьлларг дац. ХӀокхо, яр Вольфсбург, я не знаю, там, яр 1-2, суна мила ву ца хаьа, яр 1-2 аьлла яздинарг. Если на него есть что-то за компромат, дела там, государственники чохь вуй, значит, суна, для меня они там, цу чохь берш, мел берш а, чохь выступать деш ерг, цу чохь Ӏаш ерг, и бамба ма вуй цигахь, цигахь государственный канал чу веанаш, мел верг а ву цига, просто чу хьажа виънарг воцург, мел верг ву суна, для меня они все вай нохчашна дуьхьал бу-кх уьш. Там, конечно, это, да, просто полезный идиот ву я муха ву, и ца хаьа-кх вайн. Ну, просто ас сайн мнение как бы высказать йина шуна, суна иштта цхьа дика а ца хета иза, делахь, дальше хӀун олу, хьовса. Да. А, хьажа, ИбрахӀим, со дӀа ма вай, хӀара ша и государственники ву бохуш верг ву хӀара. Он сам и есть государственники. ХӀара Межидов Муслим ву хӀара, Шелара ву цӀера. Хьаволе жоп де, боьлуш вац хьо, стаг валахь. Ас жоп деха ахь суна кхин дина хӀума а дац, ахь соьга сан данныйш дӀасакхиссаре бен, ахь кхин суна дина хӀума а дац. Ас хьоьга и данныйш сан дӀаса ма кхисса, хьо меттигехь Ӏаш ву со хьуна, со мичахь ву а хаьа, хьоьга сан номер телефона а ю, аьлла, хьоьга къамел дина а хьоьга дац. Хьо Ӏаш вац со, цкъа уза а хьоьга оцу чуьра дӀаяккхийтинера уьш, дӀаяккхийтча а юха лички чу а оьхуш, нахе сан данныйш сливать деш, иза Рустам ву хьуна, иза Каннехь Ӏаш ву хьуна, хочешь, я тебе номер его скину бохуш. Ахьа Бамбига йина переписка а йолуш ю дац. Юха цул тӀаьхьа хьоьга вайшиммо къамел динчул тӀаьхьа а, хӀун ю иза? Айхьа, короче, цхьаьнца перепутать вина со бара, но перепутать вина хилчи, хьайн соьгара дегӀа жоп делахь, соьга дегӀа дезаш ду ахь, сан данныйш дӀасакхисса езаш яц, къайлагӀа, къулагӀа дац. Суна къайлагӀа, къулагӀа уьш дӀасакхета, дӀасакхисса осала а хетта дац. Ахь и со санна кхечарна и тешна бехкаш, и ямартлонаш уьш юьйцур йолу дела, нах хьоьх хьо вевзарш, хьуна уллехь леларш а хьоьх ларбалийта дӀабохуш ду ас иза, дуй? Кхетий хьо? А вуьшта гайта езаш йолу хӀума изий, ас хьуна гайта а гайтина, ахь хьайна гайта ца оьшу, хьайгахь ю бахара ахь и переписка. Ас Бамбига яздинарг хир ю ахь иза соьга бохуш. Вай шиммо къамел дан ма диний, юха цул тӀаьхьа, хьоьгара ву ша ца бохура, шоллагӀа де дара я кхозлагӀа де дара вай шиммо къамел динчул тӀаьхьа. Цхьа накъосто телефон тоьхна, Дени, хьо вуй иза, туда-сюда хьоьца вистхила везаш вара аьлла. Хьуьлла цхьанхьа дӀа а кхайкхина, шина-кхаа сохьтехь Ӏийна со цигахь, ладоьгӀуш дац, хьан ца вогӀуш. Юха тӀаьххьара под конец, эха сахьтехь хьан вогӀий, 15 минут хьан вогӀий бохуш, и къамелаш деш дуй. Кхин ван ца веана, шоллагӀчу дийнахь, кхозлагӀчу дийнахь дӀа телефон йиттичи, я телефон хьан оьцуш вац и накъост а, иза 99% ахь дӀаелла номер ю иза, дац. Со хӀокху играш юкъе впутывать ца веш, со цхьана организацица вуй, хӀара вуй бохуша, суна доцурш тӀе а кхуьллуша, и хӀуманаш ма леладе аьлла, ас хьоьга дӀааьлла а дара иза, дац. Суна хьо хьалхе дуьйна ахь со оцу чат чу а кхоьссина, со хьуьлла антитеррорца ву бохуш хенахь, со вон а воццушехь ахь и суна тӀекхоьссинчу хенахь, цу хенахь суна карийна а яра хьан данныйш, ша йолу хӀума а, уьш цхьаьна а дега дӀа а ца луш, цхьаьна а дега, ас хьоьга хьайга а аьллера, это не мой метод, и меттанаш деттари, и хӀуманаш, и къайлаха къулар хьуьлла, и хӀуманаш леладар, уьш сан методаш яц аьлла. Но ты раздаёшь, хьо къайлаха къулар и метод, уьш дӀасалуш ву, данныйш дӀасалуш ву, дац. Цундела хьуна уллеранаш, хьо вовзурш а, хьоьх ларбалийта дуй, иштта деш ду, хӀуьттаренний, гамонний деш дац, я хьо ван а воцуш, къайлаха хӀара санна долу къамел дан вешира вацара дуй, айса сайх вешира вацара. Кхетий хьо? А вуьшта вай шиммо дина къамел, ахь дӀакхиссина переписка, ша йолу хӀума а соьгахь йогӀун дац. Ахь хьайна уьш гайта ца оьшу бахара, хьайгахь ю уьш бахара ахь. А хӀинца хьо хьайн цхьа къамел дан гӀерташ хилла хьо, хьайн вист хила хӀинца. Ахь цхьа хаттар лахь, ас хьуна жоп лур ду хьуна, дуй? Юха кхин окхуьнан номер ю соьгахь, телефон номер ю. Езачунара ца вовза а. Эцу собар делаш ца. ХӀун ба? Салам алейкум. Ва алейкум салам, собар де. 0605 83 64 74. ХӀокху накъостий номер ю. ХӀара хӀокху Вильнёв-Любехь Ӏаш вора, дац, хӀара меттанаш а бетташ, и хьуьлла и цхьа доцурш а тӀе а кхуьллуш, короче, тешна бехкаш, ямартлонаш, и хӀуманаш лелош накъост ву хӀара. Кхин, ши шоккхе вац. А? Ши шоккхе вацан, цхьа проблема. Есть у меня проблема. Ши шоккхе вацан, любой, Дагестан, любой. Те, цуьнан цхьа а цо дина кхин хӀумма а дац, хьуьлла просто хьуьлла нахе хьуьлла доцуш дерш, цхьа данныйш дӀасакхуьйсуш, и хӀуманаш лелош ву иза, дац. И вовшаш болчу нахана иштта хӀара мила ву, хӀара хӀун стаг ву дӀавовзийта, дац. ХӀокхуьнга багӀа а ма бегӀна, шега а и ахь лелош йолу методаш, и сан методаш яц, и мотт бетташ йолу хӀуманаш, и хӀуманаш цкъа а лелийна а дац, я лелочунах вешаш вац. ХӀара специально хӀокху чохь волу, хӀара ша хьалха а волуш хӀокхуьнга дан къамел долу дела дац, деш ду иза, дуй. Просто хӀара дӀавовзийта везаш ву хӀара накъост. ХӀара ца вовзийтичи, хӀара бале вала гӀерташ ву, со санна кхечарна а бале ваьлла хила мегаш а ву хӀара, дуй. Та хӀинца хӀун деш ду аша? Важа вистхуьлуьйтуш вуй аша? ХӀун ду аша? Вистхилийта, хӀун вистхуьлуш? Государственник чохь вала, вообще кхузахь оьшуш вац государственник чохь вала. Ша государственник канал егга ву-кх иза непосредственно. Значит, цхьа боьха ю-кх иза. Нохчий шен бӀаьрг хьаба ца безаш лелаш волу накъост. Хьаста хӀокху чохь иза хьуьлла и СМ церан цхьа дов даьллачу хенахь суна я его тут вижу, дац, хӀокху чохь гуш ву суна иза. Но всё равно делахь сан гӀуллакх дац хӀокхеран девнашний, хӀокхеран кӀуршний юкъа гӀерта а бохуш, я промолчал дуй, сан гӀуллакх а дацара иза дуй. После этого ваха а вахана, хьуьлла Бамбага яздина хӀокхо и. И хьо оцу чохь хилларг хьоьца къамел деш верг, и дене вон, и каннехь вон, цо шайн хьо на бутылку хаор ву аьллий бохуш. Ас вообще ца аьлларг, и хӀуманаш дийца а дуьйцуш, хочешь, я тебе его номер скину бохуш, дац, и къамелаш деш дуй. И переписка суна Ӏуьллу цхьана кхечу чат чохь гина суна иза. Цхьа вевзаш волу накъосто хьакхоьссина соьга иза, дац, Армадон иштта яздина. Йо, тӀаккха хӀокхуьнга дӀа а тоьхна, къамел а дина ас, дац. Йо, на второй день Ӏуьллу цхьана, на второй ду я на третий день ду. Цхьа накъостий царний, короче, Ӏуьллу телефон тоьхна. Хьо Дени вуй боху, сан цӀе Дени яц сан, вуьшта хӀокху группи чохь со Дени вовшаш хиларха. Я знаю примерно, откуда это ветер дует, дац. Цхьана Ӏуьллу эцу гӀали йистехь вовшах кхета везар ша, хӀинца тӀевогӀур вуй, хӀарий, важий бохуш. ДӀавахча а хьа ца вогӀу, на второй, на третий день телефон тоьхча а телефон яц. Иза 99% я хӀокхо елла, я хӀокхуьнан бригадано елла и номер дӀа. Ас бохург ду, со цхьанна а хӀуманна юккъе а ца хьекхош. И нейтральный площадка ас хӀунда йина ю, иза массарна а хууш дара иза, дац. Шаьш оцу чохь а цаьрца шаьш лара ца дича, типа, хьо а цаьрца верг вуй, хӀара дуй, важа дуй, туда и сюда бохуш, и харц хӀуманаш уьш тӀе а кхуьллуш, короче, суна лишний Ӏуьллу мусор тӀе а кхоьхьуш, со хӀунда аьлча со цкъа а сайн даннаш лечкъош ца лелла со, цхьана къайла а ваьлла, къамелаш деш ца лелла со. Хотя я много ничего не говорю, дац, цхьа лично сайх касаться деш доцчу хӀуманна со юкъа гӀерташ Ӏедал дац, дуй. Оцу хӀуманна юккъе со впутывать вина, короче, хӀара кӀур бина, короче. Суна ца оьшуш базарш ю, дуй. Цундела хӀара кху чохь волу хан лехна, специально айса тӀехь ший, я цхьа нахиги иштий. Просто хӀара хӀокхунна уллехь лелаш болу нах хир бу, хӀара цхьа надёжный накъост ву бохуш, дац. Царна а хӀара дӀавовзийта везаш ву хӀара, дац, соьга хаьттича. Может, дӀаэр-м ца ваьлла иза. Вистхуьлуш вуй аша, хӀун деш? Вистхуьлуш, его один-два. ХӀокху чохь ву-кх. А его хьалла шу ян араваьлла вури, вац хӀокху чохь. Только зашёл. Хьалла тина. Хьалла тина шу. Хьалла, вистхуьлу. Хьалла тина, один-два. Муслим, вистхила, ас ахь доцург цхьа хӀума аьллий? А, ваша, йодал кхаьчча дуьйцур ду, кху чухула дуьйцур дац аша. Ваша, йодал кхаьчча дуьйцур ду вай шиммо, любое время дуьйцур ду вай шиммо, да. Хьусейн, йодал кхетта, хьайга хьавола вай шиъ, со хӀинца мукъа вон бохуш хенахь, йодал кхетта ца дуьйцуш. Хьо нахе хьуьлла къайлаха сообщениш кхоьхьуьйтуш дуьйцуш ву дуй. Со хӀинца Хьусейни царни связи вер ву, тӀаккха вай хьовсур ду, вай тӀекхочуш ца кхочуш дарий. Хьаьнца хьайн луъучуьнца связи ваьлла, со любое время тӀекхача йиш йолуш ву кхунна. Вай тӀекхаьчча, йодал дуьйцур ду. Йо, тӀаккха дуьйцур ду-кх вай, йодал. О, государственный канал, вести хьайна юй канал, свободен. Канал, государственный канал. Юй. Хьажа. Хьо цхьа газ юкъ дала, получается. Чу вали, хьажа, публикация, ю. Хьо цхьа газ юкъ тӀаккха, нохчий бӀаьрг хьабаца беш, канал хьайиллан луьйш Ӏаш йолу цига тӀаккха. Ай, сан даннаш нахе дӀасакхуьйсуш хилча дац. Цкъа дуьххьара хьайна карийний сан даннаш. Со цкъа цхьаьна дех, ас хьоьга багӀа а ма бегӀа, хьалха а бегӀна, со цкъа сайн даннаш лечкъош а ца лелла дуй. Хьайн соьца цхьа гӀуллакх делахь, хьавола хӀо меттиге, вайшинна юккъехь 30 километр бен меттиге яц, короче, хьавола хӀо меттиге, дуьйцур ду вайшиммо. Хьалха а бегӀна хьоьга, юха хӀинца шолгӀа а и чукхоьссинчу хенахь а бегӀна. Хьо хӀинца суна тӀекхача гӀерташ ву, хьан тӀекхача тӀаккха? Дера ду, хьашт доцург маршалла ду массаьрга. Один-два ву хьо, мила ву? Муслим ву. И чӀогӀа хьашт доцург ледарло ю хьуна. Лехаг. Лехаг, государственник иза хӀун канал ю, хӀун дуьйцуш бу цу чохь, в двух словах. Бисмилла. Духча валахь, вай нохчашна луьйш бу-кх и канал. Я бамба чу гӀена Ӏаш йолу канал, хӀун канал хир ю? Цхьа боьхамаш вовшах етталуш йолу канал ю-кх. Ну, идея официально, лозунг, посыл хӀун ю. Бамба шаьш, короче, полностью эрластина бохуш вацара. ХӀун идея ю церан оцу нехан? Идея, вай нохчий ца безар ю. ШариӀатчик. Церан идея хӀун ю-м ца хаьа суна, хьуьлла къайлаха нахе даннаш дӀасакхуьйсуш, и хӀуманаш лелош ву-кх хӀара дац. Мегар дац, иза харцахь хӀума ду. Суннаташ кхочушдан ца мега? Суннаташ кхочушдан мега, юха кхана Ӏуьйранна, юха ша, короче, дӀавийцича халахета ца деза дуй, ша мила ву хаийтича. Ас цӀан цӀа цхьаллиг цхьа дакарор вац, ас хьо мила ву, мичара ву аьлча. Ас я номер ца елла, я со мила ву ца дийцина дуй. Цхьа да вац соьга. Со бехк ма билла, Вольф. ХӀара Вольфа Пхьарматти канал яра, цхьа канал чохь третейский судья варара. ТӀаккха хӀокхо, короче, непосредственно шариӀатин агӀо хӀунда ца лаьцна, хӀара цу чохь иштта нейтралитетехь хӀунда Ӏийна аьлла, цундела лаьцна хир ду хӀокхунна царна мостагӀалла. Со иштта кхета хӀара, Мело, Курасава, и канал, ас хьоьга дӀа олу хьуна, и канал Пхьармати яцара, и канал аса цхьацца Ӏилма долчу наха иштта Пхьарматигаш цо дуьйцуш долу хӀуманаш шайца дан опровержение яра шаьш, раз, два, три, короче, шилкат вийр вара иза бехча дуй. Цо цига чохь къамел дан уьш ца буьту дела, юха Пхьарматса, короче, цхьана эфирехь элира, ша хӀара къамел любой эфирехь дийр ду аьлла. Юха аса, короче, и дага а деана, сразу, короче, аса иштта канал йича цига чохь дийр дарий ахь аьлла. ВогӀур вара йо дебаташка аьлла. ВогӀур ву, цхьа а проблема яц аьлла. Иштта цхьа спонтанно йина канал яра иза. Суна цкъа Пхьармат гина вац, я вовзуш вац, со я Пхьарматица вац, я хӀокхаьрца а вац, со цхьаьнций вац, хӀокхарна а хаа а хаьа, со хӀокху чохь цкъа латош вац, со хӀокху чохь дуй. Вольф, Вольф, цхьа хаттар далийта. Пхьармати Фульк, хӀинца цуьнан цӀе дагайогӀур яц, со Фульк олу ас цунах. И шиъ дуэли ваьккхинарг вара йо, свободный площадка елларг вара йо. И площадка йинарг со ву, и площадка ас йина аьлла, и ша болу бехк сан суна тӀе а теттина, сан дуьххьара сан данныйш, короче, оцу государственнике чу кхиссира. Цу хенахь хӀара накъост суна мила ву а хиъна, мичара ву а хиъна, шадерг хаа а хиъна, хӀокхуьнга телефон тоьхна. И ахь лелош йолу методаш, уьш дика методаш яц, уьш мотт тохар олу цунах, дӀаяккха уьш оцу чуьра аьлла, дӀаяьккхинера уьш дац. Юхара виста а хилла. Юха всё, забыли это аьлла, и дӀадирзина, даьлла дара иза. ХӀинца шолгӀа а, юха а, короче, хӀокху чохь цхьа хӀума хилчи, оцу цхьа накъостий царний связи а ваьлла, къайлаха цуьнца лички чу перепискаш еш. Со воццушехь даже дуй, иштта и дени вон иза, каннера а вон иза, короче, хочешь, я тебе его номер скину, туда-сюда бохуш, къамел дина хӀокху накъосто. Сан данныйш дӀаяла гӀуллакх дац цхьаьна а дега а, къайлахий, къулахий. Ахь хьуна езий сан данныйш, соьга лички чу а волий, хьайн сан данныйш егӀа, ас дӀалур ю хьуна сайн данныйш. ХӀунда аьлча сайн гӀуллакх доцург, и хӀуманаш со цкъа а дуьйцуш а вац со дуй. Цхьа хаттар дайтан тӀекхиа. Иза шариӀатчик ву и, вуй и муслим, ву и мила ву ахь вуьйцуш верг. Цундела ву и шариӀатчик хилча, бусалба динехь иштта мотт тохий, и хӀуманаш лелой, уьш лело мегаш дуй уьш? Цунна ца хаьа. Дела реза хила хьуна, иштта хаза гучуваккхарна. Бакъ ду. Вольф, цхьа хаттар далийта, бехк ма билла, шу дуьххьара дӀадоладалара, это хьа ахь, и Фульк, и ЖаӀфар дагийра суна цуьнан цӀе. Оцуьнций ахь и шиъ вовшах вистхилийтина царна свободный площадка елла. И цул тӀаьхьа дӀадоладеллий шу, вот хӀета иштта дӀадоладелла дуй шу паргӀат, потихоньку? Иза последний Ӏуьйла и мила вара иза, Панкисский султанни царний къамел хиллачул тӀаьхьа. Вот оцу буьйсанна дӀадоладелла ду иза. ХӀокху накъосто ша сан данныйш йина, мила ву карийна, ша чукхуссур ю аьллера. Йо, со вовзуш волу наха а, массара а, сан юьртарчара а иштта, ахь вуьйцург вац иза, дӀавала, Ӏаш доцург а ца лелош, Ӏад Ӏе цунах цхьа тешна бехк, ямартло а хилахь, короче, жоп хьоьгара доьгӀур ду, туда-сюда бохуша, хӀокхуьнга къамел динера. А оказывается, хӀокхо оцу чу а ваьлла, оха и къамел дан а дале хьалха по времени, я там вижу, по времени кхин а хьалха и со чу а кхоьссина, чу веана хилла иза цига канал тӀе. Юха ша мила а хиъна, хӀун ду а хиъна, хиллачул тӀаьхьа юха дӀаяьккхира цо иза, дац. Кхера а ваьлла дӀаяьккхина аьлла чу йо? Кхера а ваьлла. Кхера а ваьлла дӀаяьккхина аьлла чу йо? Хьо кхера веллехь, ца веллехь, ахь дӀаяьккхира иза. Хьо мила ву хиънера, хӀун ду хиънера, ша дерг хиънера. ДӀаду хьуна со мила ву хиъчий, со цхьана дегӀ лечкъаш вац. Не, хьо лечкъаш ца боху ас. Хьуна уллехь накъостий а хир бу, хьо ца вовзуш хир бу, кхин а хир бу, хьо дӀавовзийта дуй, хьо уллехь хьуна лелаш берш а, хьо цхьа накъост ву моьттуш лелаш хир бу, дац. А? Юха ма дий. Один, два. Попугай васан йолуш. Муслим, хезий хьо? Муслим, хезий хьо? Ай, ма яц. Яьккхи проблема яц, яьккхи цхьана дегӀ кхуьуш вац. Цхьа хаттар далийталуш. Оцу соьга хаттар далийталуш. Цхьа минутан. Оцу бехк ма билуш, цхьа хаттар далийтан, дукха дехи дац цхьа хаттар. Оцу площадкина аьлла. Хьадийна. ЛадугӀа, один, два. Хьажалани, хьо цунна тӀекхаьчча, хьо жима стаг хила тарло, хьо цул гӀорална гӀоле хила тарло. Ахьа цуьнан атта, хьо цуьнан атта дагахь ма вай, цунна тӀекхаьчча. Хьан хӀун нислур ду, ала? Дин долу, цуьнан диканца хьо хӀун нислур ду, ала? Нох Франция вахе, закон соблюдать деш Ӏаш ду вай, цхьанне хӀума дан гӀерташ дац вай. Васаминца. Вала, хьо цхьа закон соблюдать деш, я цхьа газ йо, хьан гуш суртахь. Хьо чукхуьйсуш, яр вуй, важа вуй бохуш, йолаелла, тролль йо. Хьо тагӀо, а тӀема дийца хьаш догӀу. Дела, хьо чукхийса, ца кхийса, хьо ван ван хьайга дела, хьо цхьа метте чу кхоссаве ван ван, цуьнан догӀуш хӀунда ца кхетта хьо? Хьо тӀехьа хӀумаш лелош лелаш ю. Цхьа труболет ю. Хьан канал ю, хьан канал ю, труболет хьагулеш лелаш. И цхьа тешан бехк байта хезча, цхьаннега хьо яар йолуш яц, цхьанна метте хӀума дан. Ибрахим, Ваьтте, хӀун леладо хьо? Халяльный шампанский чу кхоьссина ца веана. Хьо бакъо хьаелла, Дела, бакъо хьаелла. ХӀинца ас и кхоьссина, хӀинца соьга жоп де, хӀинца ас и кхоьссина. ХӀинца юха чу кхоьссина. Вот а хӀинца ваккхий, цо хьоьгара кхин дегӀа жоп дац сан дуй, хьо хьатӀайнехьара, со хьо вообще хьо мила а ца дуьйцуш, сан хьоьца бала бацара дуй. Дийца, вообще бала бацара. Сурт даийти, сурт даийти. Суна хьан сурт ца оьшу, соьга хьан сурт ду, соьга хьан Муслим Мирамас аьлла хьан и Facebook адрес ду дуй. Хьала Мирамас я Ӏийна а вогӀу, дац. Суна сайн оьшуш йолу данныйш соьгахь ю, если окхунах цхьа тешна бехк ямартло а хилахь дуй, жоп хьаьнгара дегӀа дӀааьлла а ду, ша дерг а дуй. Всё, кхин хӀума дуй а? Кхин сан цхьа а хӀума дац. Кхин хӀума ас специально хьо чохь волуш хенахь ларвина дац, тӀехьаш хабар дуй, и ца дийца, и сайна осал хета дела, ахь йина йолу трюкаш айса ца лелайо дела, хьо чохь волуш ларвина чу а веана, иштта къамел деш ву со дуй. Уьззина къонах ву хьо. Проверить йийр ю аш ма къонах. ДӀавала ахь, проверить кӀед йийр яц. Дика ду, хьожур ву аша. Гена ма вац аша. Любое время со вон. Один, два. Один, два. Хьо цхьа газ ю. Хьо къонах ву. Хьо цхьа газ ю. Хьо тешан бехк лело, лело газ ю. И санна ло, Франция корта бахийтинарг вуй, хьо санна йолу хӀумаш ю. Ахьа пал ца буьйцу, хӀинца пал буьйцу ахь. Хьажал, хӀинца кхузахь хилларг цхьа жима иштта нормально, по-человечески разъяснить дайтинаш вай, хьажал. ХӀара Вольф бохуш вац. Иза кху чу иштта давни иза ву слушатель. ХӀинца хьо чу муха волу, хӀара один чу муха волу, кхиверг чу муха волу, иштта ладугӀуш ву. ХӀокхунца дукхаза разборкаш хилла кху чохь. ХӀара уже кху чуьра эр туьйсуш, блокировать веш ю, юха чу вуьйлуш. ХӀокху каналаш тӀехь, хӀокху группаш чохь болу нахаца абсолютно отношение йолуш воций хаьа суна лично, например, 100%. Наоборот, агрессивно, в негативных, хӀун яр са иза, отношениях. Делахь юха потихоньку дӀанисвелла хӀара иштта, дӀанисвелла боху. ХӀун ду, и агрессия хӀума дӀалаха а елла, юха хӀара эр кхуьйсучера саца а вина, цхьа мелла иштта устаканица а дина, группа чохь иштта хьавогӀуш вара. Юха потом цхьа канал динера кхо. Цхьа канал дина, иштта, короче, антитеррор хьа а валина, Ӏеламчу нахаца, акхар ма бахара антитеррор канал тӀе, иза главный хилча тӀаккха. Цхьа нийсо ца хуьлу иза, иштта нейтральный яй, туда-сюда. Юха хӀара наоборот, Будулайкши агӀор ву, короче, хӀара наоборот, короче, кхо антитерроре къамел дойтур дац, туда-сюда бохуш а, кху чохь и дуьйцуш долу къамел ду, и дага ма догӀу аса хьуна. Всё равно антитеррорс валахь а, короче, как бы проблема яц аьлла. Иштта оцу юкъе чу вуьллуш, церан и цигахь хуьлуш, хӀу ю уьш, дискуссиши, дебатши, короче, разные религиозные. Цигахь юха суна дагадогӀу ду цхьа масийтташ ладоьгӀна аса цигахь. И последний дика дагайогӀу суна, со ладугӀуш вара как раз догӀу хьан цӀа вохуш новкъа а волуш, хӀара накъост вуй, хӀара аравелара, хӀара Дени бохуш верг. Иза ара а ваьлла, дӀайой аьлла, дӀа араваьлла. И раз канал дайла дӀадоьдуш ю, дӀа ца дойуш, дӀа ца дойуш ю, хӀокху дӀадуьйцуш, хьадуьйцуш, даш юкъа олу делахь, и цхьа галочка хӀотто езаш хиллера цигахь, и хӀотто йицъелла араваьллера со айса, и дӀаяйина моьттуш. Ну, со примерно кхийтара, хӀунда аьлча раз давай, Ӏадика масери туда-сюда аьлла, раз аьлла, хӀара ара волу, юха тишина ю. Суна и дӀадаьлла ма моьтту, короче, иштта. Ю раз аьлла, ю цхьа къамел шу чохь. И хӀун ду те аьлла, юха дӀа чу хьаьжча хӀара а вац цу чохь. Вукхара баьлча тухуш ю-кх цу чохь. Юха, мила вара, хӀара Аллахьан мостагӀа ву цу чохь даьлча йогӀучу. Юха раз олий, Султан юха тӀера тиллинеш а кхетий, хьан чу эккхах цу чу, короче, хӀара хӀун ду, шу даьлча шу къамел деш ма ду, юкъа кхиссалуш. Иштта цхьа непонятка шер юха, видимо, после этого хӀокхунна суртий цхьа даннаший кхуьнан бохуш, дӀасакхуьйсуш цхьа движение ю. ХӀокху интернет чохь. Вот и хӀун ду ца кхета со. И, например, бусалба дин къуьйсуш цигахь хилча, например, хӀара Аллахьан мостагӀа массара а тешаме ваций, хӀун а дина даций. А хӀокхунна, наоборот, сурт тӀаккха нахала дехкина, иштта дӀасакхуьйсуш ду, и хӀун ду, вот, оцунах ца кхийтира со. ХӀинца хӀара кху чохь мел чӀогӀа негативный персона валла, хӀара кху чуьра масийттаза ара тесна ву, шадерг ду, но и хӀума дича, цхьа всё равно, хӀинца даже цундела ца лаьара суна, хӀинца хӀокхунна, один-два бохучунна, цуьнан даннаш даже йийцийта, цу тӀе даьлча суна оцу цӀахь, хӀинца и Сурсаьдера беший, даже и ЧГТРКшникший, уьш шишан тӀе ца хаийта, дукха хӀума дийр дара ас, уьш цхьана прилюдно ца ховш байта, да, цу тӀе, хӀунда аьлча шаьш в плену ма ю, дебилаш дагахь, шаьш хӀун лело а ца кхета. Со мила, ИбрахӀим, со цхьа шишан тӀе хаа вайта гӀерташ вац, со цхьанне дена тешна бехк байта гӀерташ вац, просто хӀара вовзаш а, хӀокхуьнца уллехь лелаш накъостий а хир ма буй хӀокхунна, а царна а дӀавовзийта дуй, шайна уллехь лелаш верг мила ву дӀахаийта. Кху чохь бац хьуна со накъостий, бари бац. Суна просто интересно, хӀун ду кхуьнан сурт, хӀинца хӀокхуьнан сурт дӀасакхуьйсуш, вукхун сурт, и хӀун ду, и латӀехь хӀума дац иза вообще. Сурташ дӀасакхуьйсуш, даннаш дӀасакхийса. ХӀара мила ву вообще сурт дӀасакхийса, хӀара антитеррор ву, я даджал ву, мила ву хӀара, короче, хӀара догӀу цхьа канал дина юкъа лелаш. Вот и дукха непонятно. И канал изначально оцу бусалбачу наха, Ӏилма долчу наха цхьаммо, шиммо элчи, царна специально йина яра. Аса сайн данныйш а соьга лички чу а язйора, со мила ву а хоьттура, аса массаьрга а дӀалуш яра сайн номер, со мичахь Ӏаш ву, ша верг а, хӀунда аьлча суна айса лелош дерг, суна и канал действительно нейтрально юй хаьара. Оцу Ӏелим нахана а, царна а цунна дуьхьал ала хӀума хилийта, иштта на равных сайн ма-хуьллу нийсо лелош йина яра иза, дац. Кхано юха цхьацца лоьхуш, цхьанне тӀаьхьаваьлла лелаш, шена цхьа а ца карийча, короче, со а под эту гребёнку абсолютно цхьаьллиг цхьа бехк боцуш, оцу юкъе а хьакхийна, сан данныйш чу а кхиссина, Юха иза дӀадирзина деллачул тӀаьхьа къайлаха нахе дӀасакхуьйсуш ву хӀара сан даннаш дуй, къайлаха хьо лички чу а оьхуш. И цхьа переписка суна гучуяьлла, хӀокхо ша шега и хир ю ахь юьйцуш ерг, и ша яздина хьуна туда-сюда, юха хьо и воций хиъча, Ӏад ма Ӏийри ша, боху дац. Ас боху, ахь хӀун дан кхуьйсуш ю и, хьайн, если, например, соьца гӀуллакх делахь, хьо метта хьан волахь, со мукъа ву хьуна, хьо меттиге чохь ву хьуна со хӀинца а. Аьлча, хӀан, короче, шен гӀуллакх даций, хӀара хиллий, важа хиллий, боху дац. ТӀаккха шен шена уллехь болчу накъосташна а, хӀара вевзачарна а дӀахаа веза, хӀара мила ву, хӀокхо хӀун лелош ду, нахана тешнабехк бан способный вуй а дац. Хьусайн мила ву цо вуьйцуш верг? Цуьнга телефон тоьхна, тӀаьхьа делла баккхо. Ца оьшуш мила ву, вовза а ца оьшуш. Марш вогӀийла. ХӀара накъост, оцу Закаевн последователь вац. Ца хаьа суна, хӀара Закаев, ций, цаьрца а сан бала бац, дуй. И накъост вац, и государственники бохуш, оцу Закаевн. Суна ца хаьа, Мурад, иза, сан вообще хӀокхуьнца, хӀокху накъостица бала а бацара, дац хӀокхо, со цхьанхьа юкъа а ца хьекхош, со Ӏад вицинехьара. Ас и хӀун бохуш ду аьлча, вукхо, хӀинца и бамба оцу Закаев хера, оцу Вайси чохь массанхьа чохь стабильно церца Ӏаш ма ву иза. ТӀаккха хӀара бамби хӀорш связано хилча хӀорш цхьа компани ю, закаевский компани хуьлуш. Оцу Закаевс дина долу къамелаш дацара, шу шорта ма ду. Оцу бамбига слиттина ю хӀокхо сан информаци. Оцо цу тӀехь яздина а ду дац, я свой аьлла дуй. Да, ас цундела боху, оцу Закаевс дира-кх цхьа къамел, шу шорта ма ду кхузахь, аша совцабе уьш бохуш. Короче, юха и цхьа мила ву и Басхан бохуш волу, и накъостий, короче, цхьа пал бара-кх хӀокхара кегош, хӀинца дагадеа-кх суна иза. Басханна а беана, ас хьалха и чу кхоьссинчу хенахь, дӀадаккха ала цуьнга и сан сурт оцу чуьра, дӀадаккха ала и. Аша ма даьккхина. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду шуна, хӀо гӀуллакхах бала болуш волчу стага хӀинца аша хьахийниг дарий, из контекста и дош хьадоккху. Аша ма даьккхина, из контекста и дошнаш хьа а дохуш чукхуьйсуш верг, ши-кхо тоба яц шу кхузахь, масийтта эзар ма ву шу, ладугӀуш ву шу, хезаш ву шу, кхетам болуш ду шу, а царна дуьхьал къийсам латтабар шуьгахь ду шуна, хӀара вай гӀуллакх дича ца дича тхоьгахь ду шуна, иншааллахӀ, Дала мукъ лахь. Оцу и къамелли Басханни. Да, да, да. Короче, и Басхан ма вари, и канал дуьйцуш цхьа посредник, цхьа юкъ, цхьа нейтральный канал делли бохуш. И ахь хьадиллина канал дуьйцуш хила хир ву иза. ТӀаккха и Басханнина а хаьара иза, Басханни кхузара йолу оцу группи чу а кхоьссина, со админ вуй хоуьйтуш, меттиге чу а дуьйцу. Цу Ахьмадин тӀе болх беш ву хӀара даккха, получается. Суна ца хаьа, суна Басханс дина хӀума а дац, суна Закаевс дина хӀума а дац. Суна Басханс, Закаевс, цара суна дина хӀума а дац, хӀара ву со, сан даннаш дӀасакхуьйсуш, нахе со мила ву дуьйцуш, и хӀуманаш сан боцу бехк суна тӀе а тоьттуш, и хӀуманаш лелош верг дуй, хӀара ву. Цхьаьнгге и дийца оьшуш дац. Бамбига дийцчарна тоьуш ду иза. А цхьаьнгге дийцам ца дийцира, ца дийцира сайн зудчуьнга бен, или бара цо цунна дайн. Бамбига дийцинехь тоьуш ду-кх. Вольф, хьо волчу канал чохь яри и дебат Джамбетови, Пармати, и площадка яри иза? Цхьа кхаа-диъ сахьтехь къамел хиларх цу чохь. Джамбетов вацара. Джамбетов вацара цу чохь. Джамбетов ца хилла цу чохь. А, Джамбетов, иза Джамбетов. Кхача яр до, хир ву иза. До, и Ницеран молла вац, Басхан вац. Ша цӀерачарна голосовойш дӀайогӀуьйтуш, шу ша болх беш, шу тӀехь бохуш, цхьа пал буьйцуш вара-кх иза. Иза йоьрша, получается, один-два йоьрша, оцу цӀерачарна болх беш бу. Не просто там Закаев просто йоша ищут, яр сан доц метте, Франция, и корта баьккхина нохчий санна верг цхьаъ лохуш лелаш бу ерш. Кхин хӀума деш бац боху яр государственный канал, и егга и боьхамаш вай нохчий ца безаш болу канал ю, ца безаш болу нах буй, уьш хьагулбеш йолу канал ю. Соьга хаьттча. Ерш, ва со ма вац, цхьанний политический парти юккъехь вац, я со цхьа, Леха, со цхьанний политический парти юккъехь вац, со цхьа, я шуьца абсолютно связь йолуш вац. Хьо вац ас вуьйцург. Ну, хаьа суна, хьо вац ас вуьйцург, один-два канал, против, государственный канал боху. Да, иза-м хаьа суна. Но меня зачем туда впутывать, боху ас, дац? КъайлагӀ-къулагӀ даннаш дӀа хӀунда луш ю? Хьо меттехь лаьтташ лелаш вац, я лаьтташ ас дина хӀума дац. Одно и первое, царна оьшург Ӏайиллина канал, и санна цхьа канал Ӏа ца елийта, бесконтрольно, иштта ца хилийта, шайн бух кхоссий. Цундела ду кхин хӀума дац, кхеравеш, кхидерг деш лелаш бу уьш. Кхин хӀуманна лелаш бац. Безбожник ву аьлла, чукхуьссур ма ду хьан оцу государственники чу сарча. Не, кхеравали, хӀуй, иза цхьаьна дех кхоьруш лелла вац со цкъа а, хӀуй, иза. Но хьуьлла цхьа доцург тӀе а кхоьллина, хьуьлла и цхьа эладитанаш а ю, хьуьлла и сарча чу а кхоьссина, хьуьлла кӀел комментариш язъеш а, наха и хӀуманаш лелош а цхьа. Зачем это надо? Хьайн соьца цхьа гӀуллакх дуй, хьайга даннаш хьайгахь хилча хьуна карийний со, ас елла карийнехь, я кхечо елла карийнехь, хьан а волий хьажа, накъост. Рустам, хьоьгара хӀокхехь хӀара а даьлла, хӀара а даьлла аьлча, ас сайн дала делахь жоп лур ду-кх оцу стагана, дац. Я сайн дала дацахь, дац, я къинтӀера вала, ас сайгара кхин долуьйтур дац, я хӀара ледарло ю действительно аьлла, я или иштта къамел дийр ду ас, цхьа агӀор, короче, но уьдуш и хӀуманаш лелор дац ас в любом случае. КъайлагӀа хӀуманаш лелор дац, цхьана а дена а. ХӀинца шадерг и площадка а йина аьлла дина хила дезаш ду-кх цо и тӀаккха, получается. Ду, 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 хӀинца йича хӀун ду и, йича хӀун ду и площадка, йича хӀун ду? И йича хӀун ду? Мурад, и площадка, и суна и кӀордаийна, оцу чохь и нерваш ца тоьуш, и кӀордаийна, аса вообще дӀаяьккхина ма яра иза, бутт сов хан яра и дӀаяьккхина. Юха оцу Пхьарматти, оцу шинни, оцу панкисскичунни, шаьш шинни барт а хилла вовшийн юккъехь, иштта нейтральный площадки тӀехь дебаташ йийр ю вай аьлла. Иштта соьга юха ала а аьлла, короче, цу хенахь со могуш воцуш, иштта и лело баш де долуш ма вацара со, дуй. Цара шайн барт хилла туда-сюда аьлча, иштта хьаллатийна яра иза, тӀаьххьара хьаллатор ю, давай тӀаккха аьлла. Цул хьалха а яра иза-м дӀаяьккхина, цхьа бутт бара иза, дац. Тхан цӀерачара иштта дӀавала, дӀаяккха иза, хьуна оьшуш базар яц иза, короче, туда-сюда баьхна, иштта дӀаяьккхина яра иза, дуй. Короче, хӀинца хӀорш радикальный исламисташ бу аьлча, тӀаккха хьо харц а хуьлу, хӀинца хьан площадка а йиш яц хьан, хӀинца хьан оцу религи хьокъехь, кхидолчу хьокъехь хьайна хетарг, хьайн мнени, хьайна луург дийца а йиш яц хӀинца хӀокхарех хӀинца кхеравеш ву-кх хьо и хӀуманаш дийца а, лело а, иштта и хир ду-кх кхеран понятие, короче. Ӏад Ӏан веза хьо боху. Тучу ду-кх и сурт, да? Да, и кхин суна-м ца го и хӀинца хьо адами, хьо хӀинца адами сий тӀе кхийдаш вац хьо, например, боху ас хӀинца, хьо адами сий тӀе кхийдаш вац хьо, я адаман зуламан, зенан араваьлла а вац хьо. Просто вай хьал дуьйцуш ву хьо, и религи а юьйцу ахь хьайна хетачу агӀор. ТӀаккха вай пачхьалкхехь политикаш лаьттина болу нах, и Закаев вала, мила вала вуьйцучу хенахь, и личный и ма ваций вай вуьйцуш верг, я цуьнан личный жизнь юьйцуш ма даций вай. Цара лелийна хӀуманаш дуй вай къоман цӀарах, цара лелийна долу хӀуманаш вай дийца бакъо йолуш ма дуй, любой стаг бакъо йолуш ву политики. Цо лелош йолу политика, цо лелийнарг хӀуъа далахь и дийца, критика ян. И ма дуй кхузахь дуьйцуш, хӀинца иша ма дийца, короче. Мурад, Хьажа, аса цкъа я Закаев ца вийцина, я цӀера Ӏедал ца дийцина, аса я цкъа бусалба дин ца дийцина, суна уьш дийца хаа а ца хаьа, дуй. Но меня зачем впутывать в эту игру, дац? ХӀинца аша дуьйцуш долу хӀуманна а, дуккха а хӀуманна а реза а воцуш, хӀокху ИбрахӀимс ма-аллара, хӀокху чохь со вуй ма хиънехь, блокировать веш, Ӏаш ву-кх со, дац. Ас цундела бах, хьайн площадка йина а яьлла, хӀинца шайн дагахь хьо кхеравеш бу-кх, хьо кхеравина хьоьга и дӀа а йоккхуьйтуш, юха кхидӀа а, иштта Хьасан и хӀума дан, кху чу вала, иштта къамел дан ойла йолуш болу нах а кхеро еш, ГБшный методаш ю уьш еш. Иштта дина хӀума ду иза кхара, лелош хӀума ша ду дац. Вай дӀа ма элий, кхерга дӀабохуш ду, кхера кӀорда дина, кхин кхоьруш дац вай. ХӀунда аьлча вай кхера, вай цхьанна зен зуламан лелаш дац вай, я харц дерг дуьйцуш дац, я адамийн сий тӀе кхийдаш лелаш дац. Вай бакъдерг дуьйцуш ду, лелийна долу гӀалаташ дуьйцуш ду, вайна тахана пайдехь доцург дерг а дуьйцуш ду. И ца дийцийта вайга цхьа да а вац, вай дайа а ца дайахь. Кхин кхеран дан хӀума дац. Шаьш дойур ду бахий, открыто хьаала. И цӀога а ца хьийзадеш шай. Открыто хьаалайша и дона. Шаьш тхо дойур ду али. Соьга бакъдерг шаьш дуьйцуьйтур дац али. Иштта хьаала и хӀумаш, и зади хӀумаш ца лелош. Цхьаьнгге цхьаъ даккха. Бамбица связи вуьйлуш волу хьо уже лар тӀехь ма вац. Хьо уже вац лар тӀехь а дина. Бамбица связи вуьйлуш волу. Ну, Бамбиг цо йина переписки тӀехь я свой аьлла йина ю цо, дац. Цара уже массанхьа дӀай-схьа ма кхийсина уьш. Ой, мила вегуте, Шурсад или Масад или Ласад, мила вегуте. Один, два. Не, государственники канал чуьннаг ву иза. ХӀаъ, государственники аьлла ю канал. Ой, массо бамбари вовшах бетта. Ма нохчан луьйш, нохчан луьйш йолу канал ю. Лехаг, ичкерийчаш ма бу цара хестабеш цу чохь, Ичкери идеологи юьйцуш ма бу уьш, конкретно хьанна луьйш бу уьш? Нохчан луьйш бу, цхьа Ичкери яц, чисто Ичкерия, шариат, шарикатская. Да, да, это исламское государство бохуш, и ду цигахь прописано. А Удугов ма ву цара, Удугов ма ву цара, Делан неӀалт хуьлда, это без разницы, такие. Самое главное, самое главное, разница, я цара любойниг, и, короче, вахабисташ берш чу кхуьссу цара, кхин а чу кхуьссу цара, дац, шу а чу кхуьссу цара, шай-шай кара вохург дац, иштта чу а кхуьссуш, и данныйш разглашать деш, меттиге чохь Ӏаш бу-кх уьш, дац. Хьо масийттаза баха ма баьхна, со не впутывай меня туда. И цхьа Германера шайн гергара стаг войтур ву-кх цхьа нехан зударшна тӀекхийдаш волу цига, дац? И хӀунда ца вохуьйту цига? Да, да, да. ГӀуллакх дац, ша гӀазкхашна тӀе болх беш вацахь, нохчичо нохчичун данныйш дӀасаккха иза гӀуллакх дац тахана, тешаме зама яц. Нах ларлуш бу, ларбелчий цхьаьний бехк буьлийла дац. Ну, шайн дийца хӀума далахь, шайн дан къамел далахь, пожалуйста, любойниг, я кху чу вола, я дӀакхайкха, со-м аша массо а каналаш чохь заблокировать винера шайн. Данныйш дӀасаккхуьйтуш, и уьш хӀунда лелош ду? Шаьш къонахий йоцуш дела, нах йоцуш дела хӀумаш. Нохчаша лела ца до и хӀумаш, дац ша кийрахь нохчийн дог долчо лело йиш йолуш дац и хӀумаш. ХьастагӀа а церан эфир йолуш хенахь, цига чу вахана, цига прямо цига чохь къамел дан гӀерташ вара со, вистхила гӀерташ. Кхин цара хьала ца латийна, да, цара-м цига чохь хьалалатийча, сразу и къамел дан волавелча, сразу дӀавойур вара цара, дуй, цхьа дӀа а ца войуш, иштта меттиг яра суна езаш. Кху чохь хьо дӀавайра, кхин хӀума ду. Кху чохь хьо дӀавайра, хьо цу меттехь и хилла аьлла дӀавоьдуш вац, ас вуьйш вара кху чохь дӀа. Хьоьга один раз, второй раз, хьоьга аьлла ас, дийца дийцина хьоьга, один раз, второй раз, третий раз. Хьо жима вац, кху чохь бийца безаш болу мотт ма бийца аьлча, хьо Ӏаташ вац, цундела дӀавоьдуш ву кху чохь. Не, иза суна хаьа, ахьа хьо нийса а волуш, шу нийса а долуш, шуьга цхьа а хӀума а бохуш, со ма вацара дуй. Аша цхьа а хӀума а вистхила а, объяснить дан а хӀума а ца вуьтура, но и дийца гӀерташ вац со шуьга. Аша дӀавайчи а, кхин кху чу ца ваьлчи а, кхин абсолютно кхин кӀелдиса хӀума долуш вац со дуй. Ас просто цуьнца связано дац аьлла боху просто хьоьга. Кхетара со, иза хаар суна. Ва аьлча кху чохь цхьа правилаш ю, дӀабойуш ма бац и кху чохь, просто хьалатеш, шайн спикерш бу кху чохь ведущий, цара къамел деш шайна объясняли, говорил я, Делахь спикер къамел дан хууш верг, нах ладугӀуш верг, цхьаъ вистхуьлуш хенахь, дӀадойу шуна аьлла, дац, микрофонаш дӀайойуш ма яц, юкъерчу гуча дӀабойу. Ну, хьалатаво сразу жимма цхьа минот ма яьлла, ю хьал полминуты ма яьлла, хьалатаво. Ма де аьллера хьоьга, хьан тӀе ма дийца хӀумаш аьлла. Пример, вон пример ю берашна, кху чохь кегийчарна чу бохучарна вайна юкъахь хаза дац и хӀума аьлла. Хьо цхьа йича дӀавоьдуш вара кху чу хьал ца латавеш, чу ца вайтара, со вара и лелош ве, деш вега ас, къайладохуьйтуш дац иза. Нормально вести дича шега. Дали, нормально вести дайша кху чохь, цхьа а микрофон дӀайойуш яц кху чохь, латийна ю-кх шуна микрофон. Цхьа а проблема яц шуна. Скорпион, хьо ара ма вели цу чуьра, оцу государственники чохь эфир ю йолаелла. Цара хӀун дуьйцу хьо, шура Скорпион, хьо валон чу воьдуш, вистхуьлуш цаьрга. ИбрахӀим, хьо вогӀий рейде? Заблокированный ву цу чохь, со гӀур вара, маршалла ду массаьрга. И халиф мичахь ву, и вахийтайша цу чу. Халиф тахана Ӏарбо мотт хууш, Ӏеламнахаца речитат вахана ву. Хир ву царна гарза олуш Ӏаш. Хьо вогӀий, Вахана ву и разведка, гӀур ву бохуш вара иза. Мурад, хьо вогӀий государственники чу? Дела, ца ву. Анна чу канал чу дӀакхайкхина вара иза. Ӏеламнах бохуш бу аьлла, халиф цига дӀакхайкхина вара тахана. СМ Скорпион шу шиъ ца вогӀу, ца вогӀу? Маршалла хуьлда шуна. Заблокированный. Движение, хӀун яра, пхьармат волчу бахьаш? Ца боху хӀара, государственники чохь гинера суна хӀинца. Хьо ара хӀунда вели бахьаш чехка? Цигахь кхойтта стаг бен ваъ вац со, пхьармат волчу заглянул туда, там тӀетаьӀа дебат чу йолуш. А государственный чё там ловить, иш, хӀун яра, цара хӀума ала а ма ца вуьту. Царна нохчийн хӀума дуьйцуш, нохчийн хӀума дуьйцуш мегаш бац уьш цу чохь. ХӀинца шайн цхьа экстренное совещание еш хьаллатийна хир ю цара яра, хӀинца мила ву гуча а ваьлла. Цигахь пхи-ялх бен ваъ вац цигахь, кӀезиг адам ду цигахь. Шайн пайда вовшах кхета цигахь, нохчий ца безаш берш вовшах кхета цигахь. И палка эгеш Ӏаш йолу хӀума шераш ю шуна. Баш тешам болуш бац, цхьа провокационный канал ю моьтту суна иза. Не просто провокационный, чу веана ву-кх цига и канал, ега вац иза, чохь къамел деш ма вара кху чу веана. Я, кажется, яра до, цуьрш ю кхуьш ши, телефонаш ю кхуьш ши, и подстрекательш бац. Но гацара хьагулбелла до оцу меттехь, Ницера Молли, уьш хьагулбелла Закаеви, оха тхайн болх хьабийр шу ду-кх, ма дуй бу а меттехь царна дан дезарг аша хьаде, оха меттехь прикрытие йийр ю шуна бохуш, къамел деш. Иштта и хӀумаш яц, цхьаъ лохуш лелаш йолу хӀумаш ю-кх. И цхьа вовшах дац, и цхьа барт ца хилийта хӀумаш леладеш. ХӀара оьхург со ма вац цкъа, я Закаевна, я вукхарна, я цхьанна а дена, вуй иза, я лийна а вац, я цӀерачарна лийна а вац, я цхьанна а дега ас бохуш хӀума дац, дуй. Но хьуьлла цхьа доцург приписывать деш, короче, цхьа хӀума тӀекхолла. ХӀинца, например, шу кху чохь шайн цхьа болх беш ду шу, шу шадерш а муьлш ду хоуьйтуш а дац. Шу ца карийча, хӀинца со как бы хьуьлла и цхьа, со а типа шуна приписывать веш, хьуьлла Пхьарматина приписывать веш, шуна приписывать веш, зачем это надо? И Германия ву вац, и вохуьйтур ву-кх, и нехан зударшна тӀекхийдар ву ша бохуш, цхьа гергара стаг ма вара шу, и мичахь ву и накъост ву? Ӏама дог этӀайна хьан и стримаш йолчу хенахь, и Пхьармат уггар ца уьйшучу хенахь дӀа а вай, вист ца хилар. Со хезаш ву йоху чохь. Иза Скорпион, суна цу хенахь дехьарчара, сехьарчара, массара, о, хьо хӀуьнан динарг ахь нийсо ца йой, хӀара хилли, важа хилли бохуш, каждый нигга, иштта и нападкаш, и хӀуманаш, уьш лело кӀорда а дина, аса дӀаяьккхинера и канал дац. Со сайн дагахь неганаш совцабочул мило дени, и хьайнаш совцо беза цкъа хьалха дац? Не, сайнаш цхьа а бан а бац, СМ. Хьайниг ву, а хьайн гергара стаг ву бохуш верг, зудчунна тӀекхийдар ву ша Франци бохуш, вара-кх соьга цхьа къамел деш, дац, хьакхаьчча вац и, и хӀунда ца сацаво, дац? И мила ву хӀинца ахь вуьйцуш верг ву? ХӀара государственник вуьйцуш ца вуьйцу, ца вуьйцу, хьан гергара стаг ву бах, ахьа бах, хьан гергара стаг ву. Иза хьоьга цхьаьллиг цхьа хӀума бохуш вацара, ахь, например, ахь цуьнга цхьа нохчаллех туда-сюда къамел аьлча, и дуьххьара и дӀадолийнарг хьо вара, СМ, хьо кхахьпа дуй, туда-сюда аьлла. ТӀаккха цо хьоьга, аса юха тӀаккха бах, вал, ну, дени, ас юха тӀаккха бах, ас сразу пояснить дира и хӀума, ас муха бах, да? Не, ахь юха тӀехь дира иза, ши-шинне дов даьллачул тӀехь. Ас хьоьга, короче, иди та, иди, ладно, и хилийта вай, хилийта. Ас аьлла, соьга, ахь хӀинца дуьйцуш долу хӀума дац, и хьаьвзина, и хьайга ала бах ахь, ша дерриге, и дӀавойтур ву-кх, и вообще боьха стаг ма вара, и нехан зудчунна тӀекхийда чу гӀулла ца хууш ву хьо, я хьан гергара стаг? Хьан верза, СМ, хьо Ӏад Ӏийчахьана, хьоьца вообще бала болуш цхьа да вацара. Ас хьоьга вообще бала буй, бац ца бах, сан бу хӀинца. Не, хӀинца ахь, например, соьга хӀинца, например, ас хьоьга аьлла хӀума а доцуш, ахь хьо кхахьпа дуй, туда-сюда аьлча, ас хьоьга а эр ду, кхечуьнга а эр ду, иштта цхьа аьлла дог. Зуда дӀанисса вогӀуш ву эр ду ахь? А? Зуда дӀанисса вогӀуш ву эр ду ахь, дуй? Ну, ас, может, иштта ца аьлла там бу иза, юха со хьоьга лички чохь хьуна объяснить дан а хьажира иза, дац, ахь со заблокировать вира цу хенахь. Дика ду, дика ду, хӀумма а дац, дика ду, цхьа хӀума дац. Кхин беш бистхила. Иссякли. Вайн нохчийн цӀа барт хилла дӀахӀуттур бан а буй те. И дин цхьа хӀума эр дара ас. Бехк ма биллиш. Скорпион, къинтӀера вала, юкъа ихкар со хьо вистхуьлуш. И вайн юкъахь хуьлуш болу цакхетамаш буй, и цхьа барт бохуш долу хӀума. И цакхетамаша лартӀа нормально хӀума ду и, массо а нахана юкъахь хуьлуш хӀума ду и. Вай я клонаш яц, я роботаш яц, я телефонный программаш яц. Цундела и цакхетам хилар цхьа хӀума долуш хӀума дац, и обычный процесс ю, нормальный процесс формирования нормального гражданского общества. Иштта бен хуьлуш дац и лартӀехь пачхьалкхехь, шен-шен позици а йолуш, шен-шен мнени а йолуш, шен-шен кхетам болуш хуьлуш ду. Амма коьрта дерг, коьрта Ӏалашо эр ду-кх вай цунах. Кху чохь болу нехан Ӏалашо, хӀинца сайн хьекъалехь эр ду ас, сайн Ӏалашо эр ду ас, сайн хетарехь хӀинца кху чохь болу нехий, сайн йолуш йолу Ӏалашой. Вай нохчийн къам а, вай нах а цхьа вай хӀуманна тӀе юхаберзар, юхабахкар, вай нохчийн кхетам тӀехь нисбалар, и кхетам, и маршо дӀакховдаяр, и коьрта Ӏалашо хета суна. Оцу Ӏалашоца цхьанний коммерческий интерес хир ю, цхьанний цхьа муха эр ду, цхьа слава езаш хир ву, цхьаверг цхьа кхидерг дезаш хир ву, цхьа хӀоранний цхьа сопутствующий эр ду-кх вай цунах, цхьа побочный эффект хила мега оцу хӀуманна тӀехь, цу тӀехула цхьацца кхетамаш хила а мега. Делахь и ша долу хӀума кӀезиг хӀума ду, коьрта Ӏалашо вай хьалаьцча, тахана вай къам оцу Ӏехадинчара, и дин хуьйла, и идеологи хуьйла, и бен дӀа а дац и, и вай хӀуманна тӀера галдаьхна вай дӀадуьгуш хилара, и нах хьан юхаберзабар, и нах шайн хӀуманна тӀе юхабалабар, оцу вайнех, вай нохчийн кхетам тӀе, лархӀам тӀе, лерхӀам тӀе, гӀиллакх тӀе, гӀуллакх тӀе, адамал тӀе, оьздал тӀе, оцу хӀуманна тӀе и нах юхабалабара коьрта Ӏалашо и ю аьлла хета суна. ТӀаккха кхидӀа мел долуш долу хӀума цхьа вовшийн гечдеш, вовшах цхьа кхета а хьожуш, хьадаьхчахьана цхьа а проблема йолуш хӀума дац, но и коьрта Ӏалашо юй, и йиц ца мегар дац, масане хуьлу цхьа шен частный проблема хьалхаеллера аьлла, вовшийн и цхьа хьагӀ гамо лаца мегар дац, оцу вайн нохчийн кхетам тӀехь вай барт хуьлуш белахь нагахь санна. Со вела, бехк ма биллалаш, вахвелар со. Нийса боху, нийса боху. Просто так гулделла ма дац кхузахь, как на посиделке санна. Вай цхьа болх беш ма дуй кху чохь. Со ма ву, например, кху чохь, я цхьа, Делахь, цхьа, вай нохчалла тӀедоьрзур дацара те, я вай боьхалла, вай юкъа ца йоуьйтуш, дӀайоккху, дӀаяккха, вай кего ваьлча кху чохь дуьйцуш долу дин дац, вайна ца дийцина долу цхьаммо дине хьаьжча, вай нохчаллица догӀуш дац и дин. Адамалца, нохчалца цхьанна а агӀор догӀуш дац, и шен цӀа кхетта ваьлча, дуй хьаьжна ваьллачул тӀаьхьа саг юкъахь Ӏалур волуш дац, дин дац иза. И ду вай меттехь коьртаниг кху чохь вай наха дӀатухарч. Вай дерриг пачхьалкх ю, вайнаг и дин ду. ГӀаскхашна вай даём возможности Дугин схьабохуш ма ду, хӀинца иштта юкъа а кхоьссина шаьш, тӀаьхьа нохчий дӀасабаьхна, хӀинца вай цаьрца тӀом бан а оьшур бац, уьш шаьш вовшах бойуш бохкур бу бохуш Ӏаш ма бу уьш. Вай церниг тӀедоккхуш хуьлу, получается. Цундела ду вай дин дийцар кхузахь. И дин яра до, хӀинца цхьа дин вай нохчаша лела дӀадаккха деза бохуш ма дац, вай боху цу боьхалла дац, цу дине боьхалла дӀагойтуш. Вай дерриг а пачхьалкх йохаяра, вайн мегга а пал хуьлуш бу, Шамил волшан дуьйна дахь вайн тӀехь деш дерг а через дин деш ду. Цкъа хаза чу деана вайна иза, до, эцу метте чӀогӀа яра дика ду шуна, яра шуна массо хӀуманца догӀуш ду, хӀума дан а ца деза, эцу шахадат алийна ламаз дан а деза, марха кхаба а деза, закат дала а деза. Вай иштта деш хилла и хӀумаш дац вай. Делахь, и корта беттар там хорошо, аша Ӏамадина дӀабичча корта, Делера ду бохуш ма дини вай деш, Дела шен дуьхьа, Дела аса деш дарий ламаз, АллахӀа аса хьахийна ваха, Дела шен дуьхьа Далла деш ду бохуш ду-кх и ламаз. Аса я чохь яздина кху ду хиъначул тӀаьхьа, ва со чохь, ас хӀинца, сайн чуьра арадаьккхина каси, получается, суна. До хила чохь хила ца хила со дин чохь, оказывается. Халифас ма аллара, со дин чохь хила йиш йолуш вац, хила ца хила со, оказывается. ТӀаккха ца хилча, суна чуьра арадаьккхина каси, дӀатеттина каси, боьхалла ю цигахь аьлла. Иштта и вай хӀума дуй вай кхузахь. Дуьйцуш дерг и ду кхузахь вай, просто корта дерг и ду вай кхузахь. Оцу чуьра арадолуш вай нохчалла тӀе даьхкича вай барт бу. Цхьа хӀума хир ду вай, дац цара. Вай ледина догӀу цхьана метте чукхуьссур дац вай. Бехк ма биллалаш. Лоьхаг, и цхьа хӀума лаьара суна кху чохь хӀинца, кхечу агӀор ладугӀуш нах хир бу. Нах а кхетийта лаьара суна, церан тешам тӀе кхийча цхьа а саг вац, цхьанний динан тӀе кхийча цхьа а саг вац. Делахь идеологи юй, оцу динах идеологи йича, Тахана вайна хилларг хуьлу оцу тешамах. Адамий Делах тешар дуй, цунах тахана вайна хилларг ца хилийта, цундела бен дуьйцуш дац, адамийн тешаман тӀекхийча, цхьа а саг вац, саг шена лууш долу хӀуманах тешийш йолуш ву шена лаахь. 29 часов в сутки, короче, хьала а ца гӀоттуш, ламазаш дан йиш йолуш ву, цхьа а проблема а яц, иза хӀора саги шен проблема ю, цунна тешам. Делахь ахь и къоман хӀума дац, и хьалаьцча, и къоман пачхьалкх ахь юьйцуш хилча, я къоман цхьа интерес, национальное самосознание олу-кх вай цунах, ахь и къоман хӀума хьалаьцча, оцу тӀе хӀума и дин далахь, и тешам балахь, и оцу тӀе кхийда доладелча, тӀаккха боккха бохам бу и дин къомана. Цундела бен дуьйцуш дац, адам шена ловчух тешийш йолуш ву, шена бакъахь хетачу агӀор. И нохчийн кхетам буй, цу тӀера гал ца ваьлчахьана, цхьа а проблема яц. И ду-кх ас бохург, и ду-кх ас бохург, вай нохчийн хӀуманна тӀедаьхчахьана, вай барт хир бу, цхьаьгга хир ду вай, получается.